Yn tanio'r cystadlu ni ar gyfer Sioe Frenhinol Cymru 2026 yma ynghylch y defed, mae bryd terfynol mwyaf poblogaidd y Deyrnas Unedig, y Texel. Ac yma wrth fy ochr i, ydi seithfed neb yn nghanol yr heilwen braf y bore, Harry Jones o Bryn Clochyd Llangwm. Croeso ato ni, Harry. Diolch yn fawr. Nawr te, ti a fyna yn mwynhau mas draw fan hyn yng nghanol y cylch defed, i ni? Ynddo, lle i fod ar ddim fel heddiw ni. A fel arfer, ti yn hoff iawn o gystadlu hefyd, a cael tipyn o llwyddiant yn y gorffennol? Do, da ni di ennill ambell i glas yma yn y gorffennol. Mae'n un o'r classes gor yn y siow dwi'n meddwl, anyway. Mae'r Texel wastad yn agos iawn at y brig yn aml iawn yn un pencampwraethau rhyngfryd ni'n hwyrach yn yr wythnos hefyd. Ynddi, maen nhw'n fryd mor greu, maen nhw mor mae'n hawdd adnabod nhw'n rhywle maen nhw'n mynd i, so ie, wastad on display. A tipyn o bwer, a siarad am bwer, edrychwch ar y dosbarth yma nawr. Dosbarth yr hyrdod blwydd Texel. Wel, am gig, am bwer. Da ni ddim yn licio gweld rein mewn coridor dywyll yng nghanol nos. Mae'n ambell i garcas mawr yma. Mae'n ambell i garcas llwyddiannus yma. Yn barod lenni. Nes i sôn yn gynharach, mae nhw yw hwrdd terfynol mwyaf poblogaidd y Deyrnas Unedig. Esbonia mwy am hynny, pam mae dyma yw'r hwrdd sy'n cael ei ddewis mwyaf ar gyfer cynnyrchu cig ar gyfer y farchnad? Wel, dwi'n meddwl, gei dim hwrdd sy'n gallu croesi fo unrhyw ddafod, a mae Texel yn un, a wedi croesi Texel ar unrhyw ddafod, a ti'n gwybod beth ti'n mynd i gael. Maen nhw wedi cael ei croesi fo pob peth bellach, a mae rhywun wastad yn dod allan. Ac yn troi allan yn rhywun da. Maen nhw'n andros o hyrddo da pan mae'n dod i killing out percentage a falle ar cig. A mae hwnna mor bwysig. Ni'n sôn am killing out percentage. Beth yw hwnna yw faint o gig i gymaru a faint o wastraff sydd yn cael ei gynhyrchu, ynddo fe? Does neb yma'n gwastraff, achos mae hwnna'n cael ei lluchio i'r bin. Be ni moyn yw cig ar y plat. Ie, mae gwastraff yn beth drud i gael, so na. Wel, mae rhaid canu dyglod ydi hefyd, Harry, wedi bod yn y cylch yma. Chi wedi ennill sawl peth yn y gorffennol. Llangwm Roci yn 2010. Ie, do. Thwn nhw ennill dosbarth o yn hwrdd. Do, wnaethon ni ymlaen i werthu fo'n Lanarc wedyn. Thwn ni'n pris da. Nath o gychwyn pob beth ffwr yn dda iawn, rili, nôl yn 2010. Wedyn gyda ni Llangwm Wario? Do, yn 2015. Nath o ennill i'w ddosbarth, y reserve yn y male champion. Dwi'n werthu fo adre. Oedd o'n hwrdd da hefyd. Ond ie, na, da ni wedi cael hwyl o fo wy'n hyrdod, ond mae'n job mwy cadw nhw'n flwyddyn arall oedd mae hyn wedi cael yn hyrdod blwydd dydy. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn. Mae'n waith caled i gael rein yn barod ar gyfer y cylch ar werthiannau, ond mae'n neis pan mae llwyddiant yn dod wedyn. Wel, mae'n andros waith. Siwr bod lot o hyn wedi cael ei pigo, cyn dolyg, rili. A nawr, mae'r beiriad, Mr David Clark, Lee Meadow Farm, Lancashire, wedi rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn. A mae'r un sydd ar y brig ar hyn o bryd, pwy a wyr beth y gwifydd, wedi cael sioe llwyddiannus iawn yn barod eleni. Do, nath o'n ben campwr yn y Yorkshire Show os dwytha. Ac yn ironic iawn, mae'r un drws nesaf efo gath reserve champion yn y Yorkshire Show. Mae'r ddau ben o'i gilydd yn y Sioe Frenhinol Cymru. Maen nhw wedi dod at ei gilydd eto i drio ennill yn Cymru fan, so nawn ni weld. Ie, mae hwnnw'n glamp o hwrdd hwnnw sy'n y safle cyntaf. Gan Iman Fawn. Ie, Harley sy'n dangos yma heddiw. Maen nhw'n ofnadwy lwyddiannus dros y blynyddoedd diwetha. A ie, sbiwch ar y hwrdd yna, dechrau methu roed o basio o'r ili yna. Ia, Melor Fel, Ice Spy yw'r hwrdd arbennig yma sydd ar y brig ar hyn o bryd o Stafford. A fel ti'n gweud, mae di ennill tipyn o gystadlaethau yn barod. Pwy a wyr os daw Sioe Frenhinol Cymru fydd yr un nesaf? Ie, mae Charlie wedi bridio hwnna yn gwybod iawn bod o'n ddiawl o hwrdd da, felly. Ie, Melor Fel yw Charlie Bowden. Ie, nath yw tad o hwrdd yma ennill yn y Yorkshire. Neu'n fam allynedd, dwi'n siŵr un o'r ddau, anyway. So, ie, does ddim cwestiwn bod hwn yn mynd i ddod nôl i drio ennill mwy. Y bryd yn amlwg yn gweithio. A dyna ni, dwi'n credu bod gyda ni canlyniad cynta'r dydd. Oes. Un David, un cryf iawn yn y dosbarth yma, anyway. A gen pob un cyntaf yn y dosbarth yma, y potensial i fynd yr holl ffordd, rili, ennill y gyd. Iman Fawn yn ennill fyna o Stafford, wedi ennill yn barod yr Ceel Wobber ryngfryd yn Sioe Tair Sir.
a hefyd yn amlwg wedi ennill yn yr ucheldir, y Reserve Merle Champion ac yn swyddefrog nawr. Ymlaen â fi i gael sgwrs gyda'r enillwyr. Diolch yn fawr iawn i ti, Harry. Wow, massive congratulations. Yes, thank you very much. The one to beat, obviously. He's a good sheep. He's been very good all the way through the summer, so see how we keep going. What a season you're having. Very, very good. Very, very good. No, it's very, very... Can't complain what he's been doing so far, so yeah, we'll carry on. See how today goes. But he's just full everywhere, isn't he? And the muscle Definitely. at the behind. Oh, unbelievable top, really. It's something that you wish for, but we'll carry on, see how the day goes on. Good luck to you. Cheers, Thank you very very much. Diolch.